ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwese mwumviriza ibiganiro vyacu dutambutsa kuri imboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Reka ndabaha ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwe mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye hirya no hino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndaguhe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri uriko wumviriza ibiganiro vyacu uherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Kuri iri genekerezo tukaba tugarutse ngo tubashitseko amakuru akomeye cane ahejeje kudushikira mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka nsubire ndagukengurukire cane nshuti munywanyi kuri wowe wahejeje gupyonda ijambo sabone. Kuba atarabikora aka niko karyo, ndagusaba umanuke musi y'iyi video urabanditse ijambo sabone upyondeko, uraca urabona ari akazugira nawe nyene upyondeko, hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Nizere ko aho muherereye hose mu bisata bitandukanye vy'igihugu mumerewe neza, ndizera ko iteka umunezero nivyo tubipfuriza kuri imboneshakure yacu ya Burundi News TV. Reka amakuru yacu nkuko asanzwe avugwa mu bisata bitandukanye vy'igihugu, igisata ca politiki, umutekano n'agateka ka zina muntu. Reka ndagukengurukire cane nshuti munywanyi kuri wowe wahejeje gupyonda ijambo sabone. Kuba atarabikora aka niko karyo, ndagusaba umanuke musi y'iyi video urabanditse ijambo sabone upyondeko, uraca urabona hari akazogera nawe nyene upyondeko, hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Kuri iri genekerezo Reveriyano Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, yongeye kwibonekeza arenga ku itegeko ry'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Ndabibutse ko mu misi yaheze mwarumvirije ko Reveriyano Ndikuriyo ari we yitangarije ijambo rikomeye cane ko atamanama azongera gukoresha ahuza abanyagihugu benshi. None ibintu birahejeje gukomera cane. Mwarumvirije ko Reveriyano Ndikuriyo ivyo vyose vyari vyatewe n'inama yari yakozwe n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye, amubuza ko atazosubira gukoresha amanama kuko abanyagihugu babura akaryo ko gukora imirimo yabo ya misi yose. Nk'uko mwanabonye ko Reveriyano Ndikuriyo aho akoresheje amanama amashuri yugarwa, amasoko nayo akugarwa n'ibindi bikorwa bitandukanye vyose bigapfungwa. Kuri ubu ngubu rero Reveriyano Ndikuriyo yongeye kwibonekeza mu mugambi wo guhangana n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Benshi mu baturungikiye ubutumwa bavuga ko CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi, woba ugiye gusenyuka nyuma y'uko Reveriyano Ndikuriyo yibonekeje muri ibi bikorwa bitandukanye vyo gutangura imigumuko mu banyagihugu no kwanka amategeko leta y'u Burundi yashizeko umukono. Ibi vyose turabigaruka ko muri aya makuru yacu. Reveriyano Ndikuriyo yibonekeje ko yatanze grenade ikomeye cane ikorerwa mu gihugu c'Uburusiya, nk'uko bitomorwa n'umwe mu bari mu mugambwe CNDD-FDD. Ivyo vyose vyaribonekeje kuri Reveriyano Ndikuriyo. Izo grenade zoba ari izici. Mwariboneye ko Reveriyano Ndikuriyo yakwiragije imyambaro y'igisoda, kandi leta y'u Burundi yaravuze ko ata muntu n'umwe yemerewe canke arekuriye kwambara impuzu z'igisoda canke igipolisi. Ivyo vyose bikaba bivugwa ko vyoba ari ubugumutsi. Turabigaruka ko umukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye yoba yafashe ingingo ikomeye cane, canke yoba akomeje abandanya kuba yibonekeza nk'uko Reveriyano Ndikuriyo amuvuga. Mwarumvirije ko Reveriyano Ndikuriyo yumvikanye mu magambo mabi cane ku mukuru w'igihugu yo kuvuga ko ari igikanganyoni kandi ko atangiro. Ivyo vyose ko bizogera ibibazo ku banyagihugu. Reka tutangurire ku makuru yacu nanone muri CNDD-FDD. Hari umuntu akomeye cane muri CNDD-FDD, igihangange gihejeje kwibonekeza mu mabi akomeye cane, bivugwa ko coba kiri kumwe na Reveriyano Ndikuriyo. Shaban Nimubona amaze imyaka myinshi avugwa mu bukuru
makuru y'ububisha mu ntara ya Muyinga uruhande y'uburongozi bw'imbonerakure muri iyo ntara. Shabani Nimubona ari no mu bajejwe intwaro nk'uko nanone kuko ni cifu wa zone Cumba muri komine Muyinga. Uyu ni cifu de zone arusha ububasha buramatari w'iyo ntara. Nta mutegetsi canke umunyagihugu adatinya Shabani Nimubona Muyinga. Abari Muyinga mwandikire canke muturungikire ubutumwa kuri email yacu mutubwire amakuru ariko aribonekeza aho kubera yashikira ku bakomeye cane mu gihugu niho vyahera yigira igihangange mu gihugu c'u Burundi. Rubanda rudafise akaryo ko kwivugira rurarenganywa mu gihugu c'u Burundi. Ibi vyose bizoherera umukuru w'igihugu aragomba gufata ingingo ikomeye cane yo gushirako ingingo ikomeye cane ku bijanye n'ibiriko biraba mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Shabani Nimubona yamenyekanye cane mu gihugu mw'isekeza Safisha ryakurikiye amatora yo muri 2010. Incuro nyinshi yari cane yaravuzwe mu bikorwa vyo guhiga indongozi za FNL. Ishami rya Agathon Rwaso ryaranditse nanone muri raporo zitandukanye z'ico gihe zavuga ihohoterwa ry'abatavugwa rumwe n'ubutegetsi mu ntara ya Muyinga. Hari amasoko avuga ko Shabani yoba yaragize uruhara mu ifata rya FNL bafashwe n'igisirikare muri 2006 baca baricwa batabwa mu Rubuvu. Nanone ariko ico gihe ntiyari bwamenyekane cane nk'uko. Shabani ni ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza yaribonekeje cane. Izina Shabani Nimubona ryagarutse rwose mu madosiye y'abanyurujwe nanone mu kiringo ca gatatu ca Nkurunziza bakaca baburwa irengero. Ivyo bikorwa yabikorana n'abagize barazezwa nanone iperereza mu ntara ya Muyinga. Muri ico kiringo kandi harabaye ibitero vyinshi vy'imbonerakure ku babanyi ba CNL baba bavuye mu manama no mu makoraniro vy'umugambwe wabo. Muri ico kiringo ca gatatu Shabani yarakomeye cane ku rugero ata mutegetsi n'umwe yomwubahuka kubera batinya ko yoba yavuganira na Perezida Nkurunziza. Ibintu birahejeje gukomera cane muri CNDD-FDD. Reveriyano Ndikuriyo nawe ariko aragumuka ku mukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Aho Perezida Ndayishimiye aziye ku butegetsi imbonerakure umwanya wa mbere zaraturuye. Inguvu za Shabani Nimubona zasa n'izigiye kugabanuka. Ibintu vyahindutse cane Reveriyano Ndikuriyo atowe kuba umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD. Shabani yaciye asubira kuba igihangange kidakorwako. Ndikuriyo yashitse ashiraho urwego rwiwe rujejwe iperereza mu mugambwe. Urwo rwego rucunze abanywanyi ba CNDD-FDD nk'uko rucunze abo bita abakeba. Ubu n'abana ba CNDD-FDD rivyogora kubera batamenya uwuca kubarega. Shabani Nimubona avugwa ko ajejwe nanone iperereza rya Ndikuriyo mu ntara ya Muyinga. Avugwa ko kandi nk'umwe mu ndongozi zitwa izo mw'irage rya Petero Nkurunziza umuhisi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni ukuvuga aba CNDD-FDD bavuga ko Ndayishimiye ariko arabicira ico bita systeme. Kuva mu 2021 Shabani Nimubona yaciye asubira bivurwa ko mu vyo kunyuruza abantu. Mbere yanyuruje harabayemwo abanywanyi ba CNDD-FDD nka Pastori Joseph Nsunzubwenge nanone yakuwe mu Ruzo muri komine Giteranyi na Ostage Miburo yakuwe ku murwa mukuru w'intara. Inyuma y'inyuruzwa rya Nsunzubwenge Shabani Nimubona ntiyatinye kuja kugirisha inama abanyaruzo izuba riva. Nanone ababwira ko uwuzosubira kuvuga ivya Joseph Nsunzubwenge azoca afatwa akabisigura. Abaryango ba Ostage Miburo baritwaye mu gipolisi mbere n'imitahi yo gufata imbonerakure zikekwa mw'inyuruzwa ryiwe irasohoka.
iterabwoba ryaciye ritangura ku bapolisi n'abashikirizamanza bashatse gutohoza ivyashikiye Eustache Miburo. Muri Hollande mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu muri komine Gasorwe haranyurujwe umunywanyi akomeye wa CNL yitwa Viateur Nzigo. Viateur Nzigo yakuwe mu gitanda muhira aho yari arwariye malariya. Yagiye abantu babona ku manywa y'ihangu. Ico gikorwa naco nyene caravuzwemo cane Shaban Nimubona. Nta nkurikizi n'imwe yabayeho naho abategetsi bose muri iyo ntara babimenyeshejwe. None ico gihangange murumva kizokozwa iki? Niki umukuru w'igihugu nyiricubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye asabwa gukora? Umubonye imbaga nanone Shaban Nimubona ntiwomuha ibintu avugamo, ariko bimwe mu bimenyetso vyerekana ko adasanzwe nuko agendana ivyuma vyo gutumanako amakuru vya gisirikare. Chief de zone atunga ivyuma nk'ivyo gute? Abamaze kuja mu modoka yiwe batwandikiye amakuru akomeye cane ko agendana inkoho mu modoka yiwe. Amatwi adusumira ubu yoba agiye kugaba imbonerakure mu ntara nshasha ya Bubanza. Haravugwa ko ibintu bihejeje gukomera cane Buhumuza ukurikiwemwo intara zitatu zahahora Muyinga, Ruyigi na Cankuzo. Nanone turipfuza kumenya amakuru avugwa kuri iyi mbonerakure yibonekeje mu mabi menshi cane ahejeje gushika mu gihugu c'u Burundi. CNDD-FDD ni umugambwe uri ku butegetsi kandi nanone hari n'indi migambwe itavugwa rumwe n'ubutegetsi. Iyo yose irakwiye uburenganzira kuko yose ni abanyagihugu bo ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni gute umukuru w'igihugu nyiricubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye yashikiriza ijambo rikomeye cane ku bagize uwo mugambwe, ariko Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'uwo mugambwe ntavyubahirize? Mwarabonye ko Reveriyano Ndikuriyo bashirako amategeko ariko akagumya ahangana n'umukuru w'igihugu nyiricubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Muribuka avuga mu gihe caheze ko umukuru w'igihugu ibintu vyose aba ariko arakora atangiro. Mwarumvirije ko Reveriyano Ndikuriyo ari we avugwa kandi mu gihugu harimwo abandi barongozi bakomeye cane. Ivyo vyose bikaba bivugwa ko Reveriyano Ndikuriyo yoba yongeye gukora umukuru w'igihugu nyiricubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye mu jisho, nyuma yuko bihejeje kwibonekeza ku buhinga ngurukanabumenyi butangaje. Bamwe mu banyagihugu bavuga ko impamvu canke imvo ituma umukuru w'igihugu atakura ko Reveriyano Ndikuriyo ari uko ngo afise amabanga akomeye cane y'agacamutwe ku baryango b'umukuru w'igihugu nyiricubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Ariko nanone kuba habandanya kwibonekeza amabi menshi cane aho umukuru w'umugambwe ashigikira abantu bakomeye cane mu mbonerakure zitandukanye. Bivugwa ko Reveriyano Ndikuriyo nawe ari mu bagize uruhara muri babandi bahaye imbonerakure grenade yo gutangura kuba hagandagurwa abanyagihugu muri komine zitandukanye. Mwarumvirije ko ibihangange muri CNDD-FDD ari indakorwa ko vyanzura bikica canke bigakiza. Abanyagihugu ba rubanda rugufi canke badafise akaryo ko kwivugira badushikirije amakuru bavuga ko ibintu bihejeje gukomera cane mu gihugu c'u Burundi. Aho muherereye vyoba bimeze bite? Turiko turabandanya mu gukora amatohoza ku vyerekeranye n'ibiriko biribonekeza mu gihugu cacu c'u Burundi. CNDD-FDD ni umugambwe uri ku butegetsi ariko nta burenganzira ufise bwo gutangura intambara ku yindi migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, kuko twese dutegerezwa kuvugwa rumwe muri politike. Barumvirije ko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca ari wahoze avuga ko twese dutegerezwa kuvuga rumwe muri politike kuko twese turi abene gihugu. Umukuru w'igihugu nyiricubahiro Major Evariste Ndayishimiye mwaramwumvirije amajambo yiwe avuga ko muri CNDD-FDD harimwo abasuma bakomeye cane. Harabuze imiliyoni zishika kuri 33 ariko ivyo vyose vyanyegejwe abanyagihugu.
Ni mu gihe ibi vyose biza ariko abanyagihugu dufise ibibazo bitandukanye vy'uko ubutunzi bw'igihugu n'amatungo y'abanyagihugu ahezwa gufatirwa nyuma y'uko hibonekeza abategetsi bafise imbaraga zikomeye cane, woba udafise akaryo ko kwivugira bakagutwara canke bakakunyaga ivyawe. Ivyo vyose turaza kubigarukako mu makuru yacu turi buze kubashikiriza muri ibi biganiro tubashitsako vya misi yose. Abamenyeshamakuru bacu bariko baratugirira amatohoza ku vyerekeranye n'ingingo umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Major Evariste Ndayishimiye agiye gufatira umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Ibi vyose turaza kugarukako tubibashitsako vyose ido n'ido. Ndagukengurukire cane nshuti munywanyi twabanye muri ibi biganiro n'amakuru dutambutsa kuri iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ibihe vyiza nivyo tubipfuriza, iyi ni Burundi News TV.